السلام عليكم، صحة فطوركم. كيما تسليم اسي بعد على sécurité، la sécurité تاع زعما ال chiffrement مزوار complet لانجلي كورسي ال chiffrement par substitution هكا. Voilà, chiffrement par substitution. Bon, شنو نسعى trois chiffrements. نسعى امزوا قناص منو alphabétique، deuxième قناص polyalphabétique، deuxième قناص polygrammique. Voilà, ندوزو مزوار polyalphabétique. Voilà, كي سعى ذي الطابلويني monoalphabétique يتمشى بها بزاف. كاين سيزار، كاين سيزار يعد على la vidéo ني عدان chiffrement César هكا. شو ساعة كي دايرين ساعة texte clair و texte chiffré، سيدي وهي les lettres ينون les caractères ينون les caractères texte clair ينون message original نتينو وين message chiffré ويس بلاكي message chiffré هكا. كنت كان exemple par exemple un exemple. Voilà, cryptographie ساعة ال mot cryptographie chiffré هكا بيبري C يسو chiffré le E، voilà le R، le R c'est le Q، ال Y عندنا حرف ال Y، Y، voilà c'est le B، voilà ainsi de suite. Voilà سيك ساعة من ال caractères كيهم ال français ا ميد زاد chiffré n'importe quelle combinaison نيطنين نونيكسيس بيبي ال A نكا على W كنوزن مع تعلم لي I تعلم لي Z تعلم لي T ل K ل C هكا ال B تعلم caractère يطنين هكا. المهم chaque lettre تريبريزونتي la lettre يطنين هكا. Faut pas يلي une duplication بيبي ال A chiffré W، ل I chiffré dans W زعما تعطي كاين مال A chiffré W، ل I فادي chiffré ال caractère يطنين هكا chiffré راهي déjà حاجه نيطون فهمتني دامي. المهم تاع monoalphabétique الساعه تساوي كان une lettre française chiffré من lettre يطنين هكا. هكا ندير كاهم exemple cryptographie chiffré par exemple chiffré chiffrement يعني كاد l'exemple نوزو مثلا l'exemple يطنين هكا وين monoalphabétique. نروح deuxième polyalphabétique. Polyalphabétique كنت كعداك l'exemple ساعة texte clair نو cryptographie هكا كي chiffrer الحاجة وهي ديال شوية difficile. الحاجة سميت بيبي الشيفريا س نحكيكم دينا c'est un groupe de mots هكا un groupe بيبي تاع كي دايرين نحر هي désolé. Alors, ce qui sert à chiffrer الحديث ميس بيبي chiffré cryptographie هكا chiffré بيبي chiffré بيبي sécurité هكا. هكا هي بيبي sécurité شو ساعة عزيز بيبي ماشي la combinaison تاع sécurité بيبي sécurité ساعة SEC هكا. Cryptographie الشفرية c'est la même chose بيبي السيني في كريبتي الاسيني الار الاو الاي السي هكا. ومن بعد داير فوكيو ومن بعد نروحو le P اقلغان le S le T le E le O le C اكي كان تعاود mot sécurité كي كان بيبي ماشي sécurité بعدين SEC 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 ومن بعد لحقا غونكار بيبري على SEC انكار ال chiffré اللي هي chiffré c'est S هكا c'est S هكا SEC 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 ما قيمة هنا بعيونا لفا ال chiffré مثل S كان قيمة لكم سين ال chiffré مثل S واحد ال سين دي سدارة هكا. المهم كان اتساوي هكا هكا بيبري SEC هكا les caractères SEC ومن بعد les trois SEC ومن بعد les trois نيترين SEC les trois نيترين SEC ومن بعد قيم ديوان على S كان ال EC ندي ولاش تم كانت ال SEC فهمي دامي. المهم هادشي فيها فيك un groupe de mots على بالنا يكون كتسقى مع ال cours ال cours يبلي كيزما يون الحرف اسي chiffré بيبي مزوار ثانيه بيبري ال A اسي chiffré W كان زعما A هذا فا chiffré حاجه نيطنين mais زي خاطي زعما بيبي ذا فا un caractère chiffré deux lettres تنين différentes هكا. Par exemple chiffrement. C'est le même SEC, chiffre SEC. هكا c'est SEC, ومن بعد FF SEC, ومن بعد ويضاني SEC, ومن بعد قيم دوي SE. خدت بي F يشفريت ال S، ال F يشفريت ال E. لازم يون من الحرف تشفري plusieurs lettres توني normal. إلا ضان داين normalement إلا ال E نظام يشفريت ال S، ال E يشفريت ال C normal. هكا يون الحرف تشفري بزاف الحروف النيتانيين، الا تشفري بزاف الا تريتانيين. هكا moins plus alphabétique، plus alphabétique زيك un mot اشيفري un groupe de mots نيتاني في بريسا un mot comme cryptographie اشيفري à peu près LMN، à peu près LMN LMN. ماشي obligé ثلاثة، زعما تخدم à peu près LM نا OPQRS par exemple. نا cryptographie c'est chiffré par حاجة سميت chiffré à peu près les mots نيتانيين. Cryptographie chiffré à peu près amine، AMINE AMINE AMI. إذا مش المهم الكلمة تشفريت ال groupe de mots نيتانيين معلومة أتكريروه حاشا ما يفوك تفوك الكلمة. فهمي إذا مش bien. Voilà، تو دايني ما شنو remarquer بلي كاينين زمرا chiffrement. هكا على chiffrement زعما على déchiffrement، خاطر مثلا الطابلويني زعما على déchiffrement بي بي سعون كي اوليني سعون المويني زعما des fois المويني شدي تقابل ال E ضحى ال E دايني. Voilà، c'est que C، ال Q حفا ال Q دايني، c'est que ال R زعما على déchiffrement. Mais دايني est-ce que زعما تاع déchiffrement خاطي زعما تاع déchiffrement زعما طار تاع déchiffrement. هكا ماشي زعما تاع déchiffrement، لكن من بعد انا الى يوم طابلو قال cours سي سميستورا. المهم الى يوم طابلو كان طابلو ضم زيس نخدم déchiffrement ال chiffrement polyalphabétique. هكا باش نتعلم déchiffrement ال chiffrement يعني هكا بيبا تسع موينيا اس دي دويم بليك تمزور ثاني ذا شوت تمزور ثاني ذا شوت. Voilà، c'est كان نقل. Voilà، c'est كنروح حاجة سميت وذاين حاجة سميت polygrammique. Polygrammique شغال premier واحد deuxième moment. Polygrammique بيبا ذاوي un ensemble بيبا un ensemble de mots الشفراس un ensemble داني ensemble avec ensemble بيبا كري الشفراس ADO. C'est كنديرو فيه CRY في التكستينو الشفراس ADO. هكا ماشي لي C شفريس ال A ال Y ال D ال R ال D ال Y ال O خاطي. فكل ماذا فا كري الشفراس ADO. ماشي كانوا مزورين مزورين SEC chiffré plus SEC chiffré بي CRY SEC chiffré PTO. فهمتي دا ماشي la différence كاع دا خاطي دي ensemble avec ensemble ensemble avec ensemble CRY ADO PTO بي بلاس شيفراس MLN GRA شيفراس XYZ CRA خاطر دي CRY دي CRA شيفراس NLS. C'est كنديرو فيغ الموني CRY chiffré c'est ADO. نحو فوق PTO فتحو PTO ماشي P كان P ل M T ل L O ل N خاطي فدفع PTO مفوات PTA والشيفري غاس ML حاجه نتن خاطي خاطي بي كري وحك كرا دي تسم خلافين الموني كان نجار mais خد زوي chiffré ADO chiffré NLS. هكا وي شو زعما polygrammique. Bon، تي تم زوارت كان اسما نخدم les chiffrements pratique نيا كان chiffrement la service نو سنا كان سيزار. المهم chiffrement الى la partie suivante ال cours، la partie suivante نتاعي ال cours تفهم exactement شو هو. المهم كان عام كونيكسيون substitution لان trois chiffrements principal ساعة polygrammique، ساعة monoalphabétique، ساعة polyalphabétique. C'est monoalphabétique، monoalphabétique لا يشوم تشك حرف يقابله حرف واحد. هكا ساعة polyalphabétique زعما كلمة chiffrée الكلمة نيطنين الكلمة نيطنين وتعود على الكلمة اللي حاشا فوق. الكلمه. نو كانت par exemple ذايني بلي كانت تسعة chiffre cryptographie ال chiffre الحاجه اماكن monnaie يعدى cryptographie، معليش يعدى سك texte chiffré، عدد ال caractères الناس يعدى وين، معليش سك chiffré حاجه ما يثلوطت نقطع سنة ديال تفك الكلمه هكا تعطي حاجه نيطني. Voilà، c'est c'est polygamique un ensemble avec un ensemble. C'est que des fois c'est Y ذا A D O، des fois P T O ذا M L N. هكا المهم الكورونا واسع. شاكم دينا لفة صحة سحوركم، سلام.